Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, aziyar hokkán immigration or torfóttu hóbor nelai diyé de endilla hóbor onoráre zanai diyum. Te hóbor gán zanaibar age arekkán zoruri hotá zanai dito mone hoódde, aziya 4 tarík, 12 mac, 2023 or din uggúa video nela giyé de asé, ze video ar mazé Malaysia r torfóttu endilla Rohingya ókkolor uggúa filimor babote ekkán hóbor nelaiyé. Te hóbor gán beci cúndor ze hóbor, kúci laibo hás gorí ore, onorár muúntu añí fothó diyum de. E fothó yían no dóilla mani ki no hoó, onorá Facebook ot luwat faiba, ar YouTube ot luwat faiba. Añí ek sátot de tulli diya 4-5 házar or uore maincé saiyé, beci maincé fosón goijjé. Onorá no soden hoilé onorá zaiyóre sai goi fariba, ar faile video hámaká share mariba, oinno zone zani fare fán. Toi aziya tarík ziyán asé de onoráre zanai di already. Toi incállah sidá hóbor ziyán asé de cúru gorim. Toi báiyain ól, foila cúruttu hóbor ziyán asé de asé, yían óilde Malaysiar Negeri Johoror immigration or torfóttu nelai diyé de hóbor. Ziyán niki Taman Nusa Perintis hoiyére asé de asé, yían or torfóttu, immigration or torfóttu endilla hoekkán zagar mazé zaiyóre endilla 500 hañsé hañsé maincóre sek goijjé. 500 maincóre sek gorí baade endilla bekanuni luwat faiyé de endilla tinnúa maincóre giraftar goijjé hoiyére lekí. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yían óilde Malaysiar Negeri Johoror mazé ziyán niki Kampung Baru Gelang Patah hoiyére asé de asé, Gelang Patah mazé eriya, buijjó né? Toi onorá dekódde óilde endilla mani ki no hoó, añctho maincóre sek goijjé bóle dekódde zaga yíanor mazé. Añctho zonoré sek gorí baade bekanuni tinnúa maincóre giraftar goijjé hoiyé lekí. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór. Yían óilde Kampung Baru Gelang Patah ziyán asé de asé Johor Barur mazé, yían ot eriya. Toi onorá ziín niki fothó mazé dekódde manúic ókkol asé de asé, yíanoré sek goijjé de eriya, buijjó né? Hóbor yíanor mazé óilde endilla añctho maincóre sek goijjé. Añctho maincóre sek gorí baade bekanuni sair zonoré giraftar goijjé hóbor yíanor mazé, buijjó niya? Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yían óilde Kampung Baru Gelang Patah ziyán asé de asé Johor Barur mazé óilde eçé. Te onorá dekódde zaga yíanor mazé endilla 500 hañsé hañsé maincóre sek goijjé. 500 maincóre sek gorí baade bekanuni endilla document sára luwat faiyé de endilla uggúa maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyére hóboror mazé lekíye. Te onorá dekódde manúic ókkol íin eriya, buzí faijjó né? Te eçé miyaiya zuaiya eri bout manúic ókkol asé. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yían óilde Malaysiar Johor Barur mazé ziyán niki Gelang Patah asé de asé, yíanor mazé óilde onorá fothór mazé dekódde 500 manúic, 500 zon baade híta ítararé sek gorí baade document nai de tolla bóliyóre 500 zonoré giraftar gorá giyé. Te hóbor dekódde yíanor mazé fañs zonor mazé ek zon to basi no fare. 500 zon bekanuni de tolla bóliyóre 500 zonoré dóijje en hoiyére lekíbo. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yían óilde Malaysiar Johoror mazé ziyán niki Taman Tan Sri Yakub hoiyére asé de asé. E taman yíanor mazé óilde dekódde duan yíanor mazé eriya, buzí faijjó né? Eçé ziín niki manúic luwat faiyé de asé, duainna de duanor mazé boiyóre gul gorí boiyóre saá faní há de endilla manúic eriya. Eçé no zon maincóre sek goijjé, no zonor mazé añctho zonoré giraftar goijjé hoiyé lekíye. Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór. Yían óilde ziyán niki Taman Tan Sri Yakub hoiyére asé de asé, Negeri Johoror mazé eriya. Te dekódde zaga yíanor mazé ítara endilla mani ki no hoó, háñtto maincóre sek goijjé. Háñtto maincóre sek gorí baade bekanuni de tolla bóliyóre háñtto zon bekkúnoré giraftar goijjé en hoiyére hóboror mazé lekíye. Te onorá ziín niki manúic dekór eriya, buijjó né? Yar baade onorár muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór. Yían ziyán niki Taman Bukit Dahlia hoiyére ziyán niki asé de asé Johoror mazé yíanot. E dekódde e fothó yíanor mazé fañs zonoré sek goijjé bóle. Fañs zonoré sek gorí baade bekanuni luwat faiyé de document sára endilla tinnúa maincóre giraftar goijjé. Eçé hóboror mazé ziín niki buzái diya giyé de asé, inor mazé añárar decítte asé, añárar koum ó asé, oinno decítte asé, oinno koum ó asé. Ziíne niki endilla duandarar mazé bisa kina goré, ham goré, yar baade ar kessú beci ehem de kiyán hoddé hoilé, eçé duanor mazé boi boiyóre gul goríyóre fan hái, cúñça hái, yar baade saá hái hái gom mare duwa. Endilla manúic ó luwat faiyé de asé, ze thaimor mazé ítara operation solai de giyé de asé e thaimot. Buijjó né? Toi barir mazé buzí faijjó aholoré icára, buijjó né? Ehóno thaimor mazé zar zar uitta te de bekkún cíyana. Toi ki buzáito saádde hóbor yíane onorá buzí faror. Assalamu alaikum.